vaatamata sellele, et rallihooaeg on läbi saanud, Lõuna-Eesti metsades mootorid mürisevad. Me saime nüüd kaadrisse ekipaasi, kes sõidab Aegsel Motorsportiklubi all. Kaiko Aegra, tere! Meeldin näha üle pika ja Kadri Roge ja Kermoga. Tervist! No, hooaeg on läbi. Siis kõigepealt selline imelik ja võibolla natuke rumal küsimus. Kuna algab uus hooaeg, keegi ei tea. Miks sa tulid üldse siia täna välja sõita? Eks palju sellest, et meil on autod on nii palju neid leebiseid asju. Tänu nendele me üldse saame seda asja teha ja nüüd tahame midagi tagasi pakkuda. Ega palju võimalusi ei ole ja uue lõpus temagi teab, kui ma seda tain tuleb. Praegu tuli sobivalt kõik asjad kätte ja meile pakkuma midagi tagasi. No jah, nad on juba enamus ära sõitnud. Mis tagasi siit on tulnud kõrvalist? Ma arvan, viis inimest on äkki täitsa esimest korda. Emotsioonid on erinevad. Kes ei räägi peale finissijoont ja nii edasi. On pisu lukus. Vaikus jah, et tuleb endal meelde tuletada. Kõik jah. Aga keegi kõrval katse peal häält ikka on teinud. On ikka. Oi. Kui me natukene teist formaati alustasime, siis Kermo sinule on mul suht hoobjalt mõtlesin välja. Ütle mulle, miks sina loed paast? No, kuna ma näen, et see rooli taga on nii palju raske ja nii palju kiire, võibolla minu käed ja jalad ei liigu nii kiiresti seal nagu rooli taga. Nagu aikalt. Siis lasen teha seda inimesel, kellel tuleb see oluliselt paremini välja ja ehk on see mulgi kõrval nagu nauditav. Kuna nagu see autoralli ikkagi nagu huvitab, ma näengi, et minu ainuke võimalus ja väljund on kõrval pink, mille ma endale valinud. Ja ilmselt, Aiko, ei ole sul ühtegi halba sõna oma kaardile väga pöörd. Ei ole. Koostööd lapud. Alguses saadik on Kermoga sõitnud. Üksteist ütleme niimoodi, et siis nullistabki see mõne sõitnud. Täitsa nullist, mõle. Aga see ongi, et te olete kogu aeg koos sõitnud seda lihtmist koostööd, et võibolla see ongi nagu kõige parem tulemus, mida praegu saab. See ongi selle asja võiti, et mida rohkem teise inimesega sõidad, seda rohkem ikka usaldama. Ja seda saatab kiirust? Absoluutselt. Aga vaatame nüüd sellele lühikeseks jäänud hooaja. Talverallid jäid ära. Mitu rallit meil siis oli? Kolm. Kolm rallit. Viru, Võru, Lõuna-Eesti ja Saarema. No hakkame siis pihta Viru rallist. Te olete mul ka esiklikult sõbrad tuttavad. Ma muidugi oskasin kõige lollimasse kohta minna, saegad see viimasesse kurv. Ja nüüd, Aiko, sa räägid edasi. Mida ma seal nägin? No ikka juhtub. Kui õnneks meie puhul on need asju vähe juhtunud, aga no ütleme, et ise ma teadsin kõrda kunagi väga hästi, aga ühte asja ma ei teadnud, et see tee nii ära kaldus, et vaatasin ma tee peal, aga siis tuli vist Eurograve ääri vajusin. Ja tegelikult olgem ausad, kui neid kive ei oleks olnud, oleks lihtsalt peenad, see oleks seal puhtalt välja tund ja oleks sõitud edasi. Viimane kivi võitiski selle natuke rohkem tükke küljest ära, et muidu oleks. Me olimegi ninaga juba tee peal tegelikult. Tee peale tulles läks meil poolteel peal läks pooleks. Ja mulle meenub, kui ma sinuga seal raja ääres rääkisin, te mõlemad ütlesid ühest juust, et super hästi klappis. Puntseniga te olite ju sekundis, kes on ka väga kiivenud. Ranno on jah teiselt planeedilt, aga no ütleme, et kõigil oli aasta algus, oli jäänud sõitnud ja natukene proostas. Kermo, kui pettunud sina olid sellest katkestamises? Eks hetke mõte on ikka kurb, et oleks ju tahtnud edasi vaadata, mis meie kiirus hoog ja hooaja algus teeb, aga ja kas mees teiselt planeedilt on püüta? Jutt on praegu Ranno poolt. Siis kui auto oli traileri peal ja kodus, et eks siis hakkasid jälle asju teistpidi ja teise nurga alt mõtlema, et kogemuse võrra rikkam ja ega kui selliseid asju ei juhtu, siis ei tule seda kiirust ka juurde.
siis tuli Lõuna-Eesti ralli, mis sõideti Võrumaa metsades, mida võib ka nimetada mini WRC etapis. Ja. Meenutused sellelt etapis. Eba on selles suhtes, et enda sõiduviga ei olnud, et tehnika andis järgi, et ei olegi vist, ma ei tea, kas kellegi on juhtunud, aga meil murdus veelgi ära südamiku autokülge ja üleendile auto. Ja tänu sellele, see oli kiire koht ka, et sõitsime tõelt meile. Ja autot ei olnud võimalik kätte? Ei, me saime, aga meil läks nii kaua aega, kas kaotus. Meil 25 minutit oli meil... No see oli juba liiga suur kaotus. Need ei oleks tarti lubatud. Need oleks lubatud. Ja samas jälle, kummale teist meenub selle katkestuse hetkeks, mitmendat te omas klassis olid? Teised või kolmandat. Jälle Puntseniga. Kindlasti Ranno ees. Ja siis sul oli kas Kempaga või Liivamäega? Ei, Kersiga. Või Kersiga võtsid, see on Hendrikuga. Kes on ka suht kiire. No siis said veljet korda, pisarad pühitud, praam ja saarem. Ja seal ei olnud muud, kui tahtsime ainult saada kõnnisse lippu. Ja ennesekiinnus natukene tagasi. Lükkad mu väite ümber, et ei sõidetud 100%. Et võibolla võeti natu aeglasemalt, et aga ükski ralli lõpetab. Ja kindlasti peal. Piiri peal ei sõitnud ja on tooja kokku, võttes midagi püüda, kui meil null oli... Aga autot oli võimalik külbasteks lõppu. Ja Saaremal eriti liitnud. Esimene päev oli täitsa libe, oli see pidulakats, et seal oli... Aga mitmendaks te lõppkokku võttes Saaremaal omast klassist klasseerida? Kuues. No jah, mehed, kes on muidu esikolmikus ja kuuendad, siis võib tõesti öelda, et võetigi rahu. No ütleme niimoodi, et meie klassis oli hästi kuva konkurents. Ja autosid oli palju ja lõpetasid enamus kõik. Ja katkestajad oli ka? Jah, et enamus ei lõpu. Samas ei olegi kõige. Millist rallit sa pead nagu kõige keerulisemaks kaardile peadele? Ikka see sama Saaremaa. Kuigi ta on ju lauge, seal ei ole kinniseid nukke, seal on palju kurve, mida sa näed läbi. Ja, aga seal on hästi palju sellist vahelduvat tempot. Ja see iga meeter, mis sulle seal antakse kiiresti sõita, pead sa ära kasutama. Pead sa ise enesekindel olema oma kaardis ja pead ka piloot seda tegema. Ütleme, kui teistel rallidel on laiad teed, on võibolla natuke eksimisruumi. Kahe kiviaja vahel eksimisruumi ei ole. Väga keeruline. Et seda on nagu palju tõelnud ja ma ise ka, et kui terve hooaja nagu kaasa sõidad ja hooaja lõpus on Saaremaa, siis ikkagi Saaremaa rallil mõtled, et mida ma terve hooaeg teinud, aga nad kõik just valdab hoopis peale. Hoopis teine ralli. Sinu lemmikralli ikkagi Eesti ralli? Lõuna-Eesti ja Saaremaa. Lõuna-Eesti ilmselt põnevuse. Selle maastiku pealt poole pealt. Kinnised nukid, kütted. Pimedeid kohti minna, jah, et peab väga täpne legend olema. Ja ise olen ootatud pärit. No ikkagi koduralli siis. Jah, analoogselt ees. Kui me nüüd natukene piivume üle autokatruse aastasse 2021. Plaanid, soovid, mõtted. Ütleme niimoodi, et ega keegi tea, mis määra või kuidas uus olnud ja üks välja hakkab nägema, et kuidas see pandeemia siin paremad ja nii edasi. Ütleme, et me võtame samamoodi, et... Step by step, samamoodi. Jah, et väike mõte oli, et teeme sellise rahuliku aasta, et oleme pere ja lastega koos olnud natukene, et meil on nii kõik siin kõiki neid aastaid. Aga? Vaatame. Et ei ole kindel, et sõidate terve hooajaks. No, lihtsamalt niimoodi öelda, kiivreik või varna ei rikku? Ei, selles suks ma arvan, jah, et pisik on sees ja... See haigus on suht ravimates. Kui me Kermoga neid trenne ja asju käime ikka, kui sõitme läheb, käime sõitmas meelde tulatama natuke. Ja kui läheb kõik super hästi, siis olete rajal ka suures rallis võistlema suures. Loodame, et kõik plaanid lähevad nii nagu on plaanitud, et me saame teiega suhelda ka uuel aastal ralliradade ääres. Selleks korraks suur tänu intervjuust.